Nakakuha ang Cortez on the ball. Layup. And in. 469 on the ball. Santa Ana. Pinasa. 3-pointer. Pero nakakuha. Basket. Para sa Hoa. Ganda ng pasa. Penetrates. Inside pass. Nasyon. Nasyon in traffic. Pinasa kay Cortez. Getting the play. Bounce pass. Uy, huli. Hidalgo. Cortez nagkamadali. Cortez. Transition. Tumira. Basket. Pero jersey number 3. Penetrates. Ilaya Messine. Para kay Pababero. Hidalgo. On the move. Super layup. Basket. To Santa Ana. Santa Ana. Layup. Basket. Hidalgo na naman. Pinasa Pababero. Basket. Chavez. Pababero ulit. Back to back basket. Long boy wala pa rin. Makukuha pa rin. 10 seconds to shoot. Fade away. Pinato. Jersey number 30. Dariana. Layup. Paul Joveres on the ball. Pinasa. Hindi ko nakita ang panino. Tumira ng tres. Pasok. Cortez. Atake. Layup. Basket. Ayun pala si Joveres. Solo. Earth. Basket. Santa Ana. Penetrates. Nakita sa ilalim. Oy! Pinato pa rin. Dariana. Nasyon. Uy! Pasa pala yun. Solomon. Dariana. Penetrates. Dariana. Shot. No good. Rebound. Kasi pag Cortez. Uy! Polong pass. Grabe naman yun si Cortez. On the ball. Pababero. Attacking inside. Super layup. Basket. Pababero. Duelo. Pababero. Basket. Cortez. Mabilis na mabagal. Lumipan. Layup. Basket. Ano naman, no? Ay! Primo Perez. Ako, may kasama kang pan. Uwa, dinis na nga, Tony. Wala. Ayan na. King ang palalim. Tira. First shot is good. Nakuha ni Hidalgo. Jersey number 9. Nakalusot na naman. Pumok pa. Lumayap. Basket. Hidalgo. Nakalusot. Inside pass. Reverse layup. Baskada. Santa Ana. De La Cruz. Nakalusot. Basket. May kasama pang foul. Bonus shot. 3-point play. Dariana. For 3. Ganda naman doon! Diyan na napasa! Ay! Wala, tataknak! Tungkoy, tinira! Wala! Rebound, Dariana! Spin move, fade away! Basket! Pass to Hidalgo, pass to Santa Ana! Longboy, inside pass! Universal! Grabe ko wala Dariana! Dariana on the move! Dariana! Basket! May kasama pang punta! Pakipagkwentuhan ko muna sa akin dito. Second shot. 2 for 2 para kay Cortez. Dariana. Layup. Wala. Rebound ni Solomon. Basket. Oy, happy watching nga pala sa upper box dyan ha. For a moment, happy watching. Naka VIP, upper box. Kasama si Aldrin. Happy watching. Music please. Oh, may basket ulit. Nagtulog ka nga atake. Post to goal. Layup. Espiritu. Bounce pass. Dariana. Layup. Pass. Chavez. Penetrates. Pababero. First shot. Basket.
ulit.